Ar a ní sin dhearnach churma suas Díon. When me do a nesag. Wal car a damachaj arthús DOMH úsage agus stocha gháil an cearda ach réine me ganna úsage dangerous ní hé go dearma dar agus rud a bhí tíú héir dá ní chlanneam daoine a rá bhain me dom ní chlanneam an gan séhú sin ngéile galú cubí. Is nach glanneann tú rah agus go scríom RAIBH go fáil cé go léiríonn an IBH sin gur ceart a bheith gceist. Ach beidir gur ceart dú agus ró is scríú ar an lehanach seo le bheith teacht le sin cinnal Gaeilge tar mo chur an cin.